Anv ar chañson eo Lazar peogwir an den anvet Lazar a zo bet saveteet gant hor Salver, gant Jezuz. Staget oa Lazar war e wele ha Lazar 'tav a ure. Avel ur babig en e gavell ne c'helle ket dont da sevel. Ureoù kaer hag ureoù du, ureoù spontus a bep tu. Krediñ a rae e oa kreiz an noz Serret e-barzh ur gwele kloz. Ha gortoz a re gouloù an deiz 'vel ur pichon diwar e nij. Soñjal a re e oa ur bluenn, ur bluenn skañv livet e gwenn. Ur bluenn iskis e-kreiz an oabl evel blaz ur moged kanab. Hag aset a-bell war an tu fall, kaset anezhañ betek ar bed all. Ne vanke nemet ur goulaouenn 'kichen 'vit echuiñ an abadenn. Skeudoù war-dro 'oa gwisket e kañv 'oa deuet gantañ Kalagoan. Met Lazare biken ne rae forzh a soñje rede tro ar porzh. Evel ur bugel gwall zirollet, teil o c'hwezhiñ gleb e roched. Met kreiz an noz 'teuas ul lutig da sklêrijennañ e lagadig. Hag an den ledet war e gravas sevel 'benn ar fin a glaskas. A glaskas sevel war-zu an nec'h Daoulagad pikous, genoù sec'h. Souezhet 'oa an holl e-kreiz ar sal e oa livet da vat e dal. Ha Lazar diouzh e wele 'savas hanter-verv ha didrabas. Klaskas da vale e penn ar sal, treut e izili kazi dall. E pelec'h ho peus-me va c'haset? Kredan ket e vijen e Naoned. Ha bremañ e rankan mont d'ar gêr, e-men ez are gwelet ket. Kenavezo holl tud ar c'hlañvdi, trugarez vras da bep hini. Va ziwallet ho peus deiz ha noz, bremañ poent deoc'h mont da repoz.